Гьали гелейик 706-нчы гьадисге. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, экисине де Аллагь рази болсун, Аббасгъа ва уланына, أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة. Булар Арафа гюн, билесиз, гьаждагъы Арафа тавгъа барагъан гюн, бирче тербенди. فسمع النبي, Пайхаммар эшитди, صلى الله عليه وسلم، وراءه زجرا شديدا وضربا وصوتا للإبل. Бир къувалай тюелени, гьайдай тюелени адамлар, дагъы тавушлар бар, гьай-гьуй деп, шу Арафа гюню тавгъа барабыз деп, бек алгъасай, яхшы зат этебиз деп. Баягъы биз айтгъанлай, алгъасамакъ деп англай. فأشار بسوطه إليهم, Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню чыбыгъы булан олагъа ишара этди. وقال, айтды: أيها الناس, гьей инсанлар, عليكم بالسكينة. Сиз парахат болугъуз. Бу алдагъы гюн охуйгъан давлар бар эди чи, биз атлардан чанг этип, къоркъутагъан гюн тюгюл чю, душманлар ёкъ чу алдыбызда. Биз Аллагьны алдына барабыз. О саялы, عليكم بالسكينة. Йымышакъ кюйде, алгъасамай, сабур кюйде. فإن البر, гертиден де яхшылыкъ, ليس بالإضاح, чалт юрюмекде тюгюл яхшылыкъ, деди. О саялы, межитге барагъан гьар басгъан абатынга зувап бола. Барагъанда арив субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, тасбигьлер бар, охулагъан дуалар бар, билсенг, олар да дагъы да яхшыдыр. Билей бир кепли хабар бар бу сакинатгъа гёре. Арапча сёзлер бир буквалары азына, не только буквалары, ударениялары бар чы, оьрге, тюпге арышынмакъ, гьаракалар деп айта олагъа. Шо заты арышына алса, башгъа маъна болуп къала. О саялы илму охуйгъан заманда, дей, илмуну охума тарыкъ, дей, охугъанлардан, охугъанлардан, охугъанлардан. Амма ким китап алып охума башласа, оьз башына муна шулай ошибкалар болуп къалажакъ. Болуп да тура кёп гезик. Гьали бу адамны ошибкасына къарагъыз. Бир керен намазгъа геле болгъан бир адам оьзюню кисасына пичакъ да салып, чычкъан да салып. Гьар гезик намазгъа гелем, чычкъаны да бар, пичагъы да бар. Бугъар айта: «Бу не затдыр? Пичакъны неге алып гелесен, чычкъанны неге алып гелесен?» Аллагь Пайхаммарны гьадиси бар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар айта: «Сиз намазгъа барагъанда, муна шу гьадис, сакина бола тынчаймакълыкъ, сиккина бола пичакъ». Са, си. Разницасын гёрдюгюзмю? Са, си. Тюпге салгъан гьараканы. Она гьана пичакъ булан деп айтгъан Пайхаммар. Муна пичакъны аламан деген. Бу ойлашгъанды, балки душман ёлугъуп къалса, бу янында болуп турсун деп. Пичакъ алып межитге барма ярамай деген зат тюгюл бу. Любой ерге ярай, бусурман адам болса савут. Но бу ерде тюз англамайгъанлыгъын айтабыз. Пичакъ алгъан. Яхшы, пичакъны англадыкъ. Чычкъанны неге аласан? Ва вакъар деп айтгъан чы Пайхаммар, дей. Ва вакъар. Ва вакъар деп айта, тынчаймакълыкъ да, бир гьайбатлыкъ да, абур, гьайбатлыкъ деп айта, арив гийинип, арив кюйде юрюмек. О къафны да эки точкасы бола. О буса бир точкасы да текст, баягъы язагъанны точкасы болмай къалгъандыр, оьзю охуйгъан затны. Къафны бир точкасын тайдырсанг, чычкъан болуп къала. Она гьана Пайхаммар айтгъан чы деген. Муна ошибка булан гёресен, чычкъанны алып, пичакъ да алып намазгъа бара болгъан. Билмегенлигинден муна шулай. О саялы болгъан чакъы охугъанлардан илмуну алмакъ яхшы.